Avrupa Birliği tarafından desteklenen Türkiye'de mesleki ve teknik eğitim kalitesinin artırılması operasyonu projesinin kapanış toplantısı İskenderun Anemon Otel'de yapıldı. İskenderun Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi ve İskenderun Organize Sanayi Bölgesi Müdürlüğü ortaklığında yürütülen Zaman Entegre Zamanı projesi 1 Eylül 2014 tarihinde uygulamaya başladı. 31 Ağustos 2015 tarihinde ise proje son bulacak. Anılan projeyle ilgili kapanış toplantısı ve kariyer geliştirme panel programı İskenderun Anemon Otel toplantı salonunda gerçekleştirildi. Düzenlenen program saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile başlarken programa konuk ve konuşmacı olarak Hak İş Genel Başkan Yardımcısı Çelik İş Sendikası Genel Başkanı Cengiz Gül, İskenderun Kaymakamı Hacı Hasan Özyiğit, İskenderun Belediye Başkanı Seyfi Dingil, MEYEP İşletme Müdürü Şahin Selim, Proje Mali Koordinatörü Yeminli Mali Müşavir Davut Taşdelen, İskenderun İlçe Milli Eğitim Müdürü Ahmet Güven, İskenderun OSB Müdürü Ahmet Dokgöz, Teknik Anadolu Lisesi Müdürü Yusuf Oğuz, Proje Koordinatörü Yusuf Yıldırım, İSTÜ'den Yardımcı Doçent Doktor Murat Fırat, diğer bazı eğitmenler, konuklar ve kursiyer öğrenciler katıldılar. Sahneye alıyoruz. Proje Koordinatörü Yusuf Yıldırım yaptığı konuşmada şu sözlere yer verdi. Bu program kapsamında okulumuzda oluşturduğumuz zamanında 10 adet masaüstü bilgisayar, 5 adet dizüstü bilgisayar, 1 adet renkli yazıcı, 1 adet PLC deney seti, 1 adet PLC kontrolü CNC eğitim seti olmak üzere bu laboratuvarımıza bu malzemeleri kazandırdık. Gerçekleştirilen faaliyetlerimiz neler olur? Yani performans göstergelerimiz ne olur? Böyle çıktı sonra. Çünkü bütün projede istenen bir takım proje sonunda çıktılar sorulur. Bu çıktılarımız neler? Proje ekip oluşturduğundan bahsettik. İlk açılış toplantısını, yani projenin açılış toplantısını 4 Kasım 2014 tarihinde burada Anemon Otel'de gerçekleştirdik. Gönüllülük faaliyetleri için basına bilgi aktardık. Çeşitli ziyaretlerine bulunduk. Belediye başkanımız olmak üzere, kaymakamımız olmak üzere. Projeyi tanıtıcı gönüllülük faaliyetlerine girdik. Bölgedeki endüstriyel otomasyon sistemlerinin analizi yapılarak eğitim programını hazırladık. Eğitim laboratuvarını oluşturduk. Teorik eğitimde 15 öğretmen, 5 mühendise eğitim verdik. Bunlar aynı zamanda iş başı eğitimlerine de başladı. Sertifikalar düzenlendi. Endüstriyel otomasyon sistemleri konulu kitapçıyı hazırladık. Bunlardan öğrencilerimize dağıttık. İlgili bölgemizdeki endüstri meslek liselerine bunlardan birer verdik. Ayrıca bu kitabı oluşturmuş olduğumuz Zaman Entegre Zamanı isimli web sitesine bu kitabı aktardık. Ayrıca Facebook sayfası oluşturduk. İskenderun Belediye Başkanı Seyfi Dingil de yaptığı konuşmada bölgedeki sanayi kalkınmasının önemine dikkat çekerek İskenderun'un her türlü kalkınmadan ve tüm sektörlerin gelişmişliğinden nasibini alması ve marka kentler arasında yer alarak da Türkiye'nin gözdesi şehirlerden birisi olması için bu tür projelere ihtiyaç olduğunu belirterek şöyle konuştu. Hakikaten heyecan verici bir olay. Dışarıda, piyasada pek önemsenmeyen, pek algılanmayan bir panel. Bu panelleri tabii artırmamız lazım. Bir kentin gelişimi için kaliteli elemana, kalifiye elemana, katma değeri yüksek elemanlara ihtiyacımız var. Allah'a çok şükürler olsun. İskenderun'un lojistik pozisyonu, İskenderun'un stratejik yapısı bize bu gibi elemanların da daha çok ihtiyacımız olduğunu hissettiriyor. Artık İskenderun yeni bir İskenderun oluyor. İskenderun inşallah gelecekte Akdeniz'in değil, Türkiye'nin dinamosu olacak. Bu konuda hem hükümetimizin, hem belediyemizin, hem de OSB'nin geniş çalışmaları var. Ama bunun için hazırlıklı olmalıyız. Artık İskenderun sadece hadde, kütük imal eden bir kentten ziyade lojistik yapısıyla ve bunları katma değeri yüksek, kilogramı ağır ihracat ürünlerine çevirmemiz lazım. Bunun için de bu gençlere ihtiyacımız var. Biz inşallah İstanbul Teknik Üniversitesi de bugün yarın rektör atandıktan sonra bu gibi konulara ağırlık vereceğiz. Bir icra komitesi kuracağız. Üniversite, sanayi, OSB olsun, kaymakamlık olsun, yerel yönetimler olsun bir mükemmel heyet kurarak en kısa zamanda Teknokent'i buraya hemen yerleştireceğiz.
Değirmen taşıyla bir şey dönmüyor, değirmen suyuyla. Bunu artık biz kendimiz yapacağız. Belediye olarak, hükümet olarak, OSB olarak, Demir Çelik olarak artık kendi göbeğimizi kendimiz keseceğiz. Tabii projeler çok önemli, katılım çok önemli, bunun finansı da çok önemli. Ama 2012'de başvuruyorsunuz, 2015'e kadar yine başvurmayalım demiyorum, vuracağız. Ama bizim çok hızlı yol almamız lazım. Bu konuda da tabii inşallah sizlerle birlikte, akademisyenlerle birlikte, İskenderun Teknik Üniversitesi ile birlikte en kısa zamanda büyük bir gelişim içerisinde teknolojiyi yakalayacak, önümüzdeki teknolojiye ihtiyaç duyan sanayicilere ara elemanı yetiştirmek için programlarımızı yapacağız. Bir nükleer santral kuracağız. Bir tane nükleer mühendisimiz yok. 250 tanesini Rusya'ya yolladık. Yarınlarda 5 yıl sonra Tosyalı, Atakaş veya herhangi bir iş adamımız geleceği yakalayacak, teknolojiyi yakalayacak yeni bir ürün imalatına girdiği zaman biz 5 yıl öncesinden bu elemanları yetiştirmemiz lazım. Daha işin başındayız. Tabii otomasyon çok önemli. Ama bunun yanında yakalayacağımız çok büyük gelişimler ve çok büyük teknolojiler var. Bunu da hep beraber yapacağız. Birleşeceğiz. İskenderun ruhunun lobisini oluşturacağız. Hep beraber kenetleneceğiz gençler. Sizleri ileriye doğru yetiştireceğiz. Bugün otomasyon, yarın başka bir enerji konusunda, daha sonra daha başka bir teknoloji açısından hep beraber hareket edeceğiz. Bunun içinde önce bir birleşeceğiz. İstanbul Teknik Üniversitesi'ni kurduktan sonra teknokentleri kuracağız. Teknoloji endüstrilerini kuracağız. Biz bu konuda belediye olarak da bir sürü yatırımlara gidiyoruz. Programımız hazır. Yeniden yeni bir oluşum yapacağız. Burada tabii hepimize görev düşüyor. Ben bu paneli hazırlayanlara, bu projeyi hayata geçirenlere çok teşekkür ediyorum. İskenderun Kaymakamı Hacı Hasan Özyiğit, bölgede gelişmenin önünü açacak yeniliklere ihtiyaç olduğuna dikkat çekerek şöyle konuştu. Hakikaten yeniliklere hep önce olmuştur. Hep olay gelmiştir. Özellikle çok değerli kursiyerlerimize seslenmek istiyorum. Hakikaten çağımızın bilgi çağı olduğunu hepimiz biliyoruz. Günlük hayatımızda yaşıyoruz. Bilgiye edinebilen, onu kullanabilen, onu sanayiye, teknolojiye, üretime dönüştürebilen insanlar, hem dünyada aranan insanlar, hem uluslararası anlamda rekabetimizin en temel şartlarından birisi. Hepimiz de biliyoruz ki ülkelerin kalkınmasında beşeri sermaye en temeldir. Sizler de ülkemizin beşeri sermayesiniz. Dolayısıyla siz burada edindiğiniz bilgilerle, tecrübelerle, uygulamalarla inanıyorum ki inşallah dünyanın her tarafında aranılan eleman olacaksınız. Yalnız Türkiye'nin dünyanın her tarafında zaten bizim gayemiz ve o anlamda uluslararası rekabette ülkemizi hak ettiği yere getirmek. Özellikle 500 milyar dolar ihracat hedefimizi gerçekleştirmek için hakikaten bunları yapmak durumundayız. Onun için çok değerli milli eğitim çalışanlarına, başta milli eğitim kurucu olmak üzere gerçekten teşekkür ediyorum. Endüstri Meslekçisi'nin de çok teşekkür ediyorum. OSB'ye hakikaten her zaman organize sanayi bölgemizin, ilçemizin endüstriye üstünün tabir yerindeyse dinamizmin yerine getiren, aynı zamanda çok ciddi anlamda istihdam katkısı sağlayan, güzide kuruluşlarımızın bünyesinde barındıran bir kuruluşumuz. İnanıyorum ki İskenderun OSB'de, hakikaten Türkiye'de OSB'ler içerisinde emek parmayan yıldız, emek toplam üretimi itibariyle, ihracatı itibariyle sürekli olarak gelişecek bir süreç içerisinde. Onlara teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Toplantıda bir konuşma yapan Hak İş Konfederasyonu Genel Başkan Yardımcısı, Çelik İş Sendikası Genel Başkanı Cengiz Gül şu sözlere yer verdi. Bugün gerçekten çok güzel bir projenin şahitliği dediği gibi bitmesi değil, hayata geçmesi konusunda bir günü yaşıyoruz. Tabii önce bu projenin gerçekten hazırlanmasında emeği geçen böyle gizli kahramanlar vardır, çalışanlar vardır. Onlara biz de o isimsiz kahramanlara teşekkürlerimizi sunuyoruz. Gerçekten ben inanıyorum ki Hatay'a, İskenderun'a organize
organize sanayiye, iş yerlerimize büyük katkı sağlayacak. Tabii projelerin sadece hayata geçirilmesi, bitmesi, bunların pratik anlamda da uygulanması gerekiyor. Gerçekten endüstri meslek liseleri önceleri çok sıkıntı çeken kurumlar. Ben de endüstri meslek lisesi mezunuyum. Doçent yardımcımız İstanbul Teknik Üniversitesi'nden doçent kadar olabilmiş. O dönemde nasıl gelebilmiş ben de çok zor gelenlerden biriyim. Çünkü Türkiye'de endüstri meslek liseleri Avrupa'da ciddi anlamda Türkiye'nin Milli Eğitim Projesi'ne yerleştirilmiş. Bugün Avrupa Milli Projeleri gibi Türkiye'nin sanayide gelişmesi için organize edilmiş, düşünülmüş çok büyük projeler. Ama Türkiye'de siyasetin kurbanı edilerek bu liselerdeki öğrencilerin bu ülkeyi yönetebilecekleri varsayım düşünerek bu okullar sürekli önleri tıkanarak bu okullardan mezun olanların Türkiye'nin önünü aşmadan engellenmiştir. Yani siyasi ve tartışmalar neden olmuştur ama endüstri meslek liseleri bugün ülkenin geldiği teknolojik ilerlemede büyük pay sahibidir. Her şeye rağmen, her şeyi karşılarına rağmen. Bunun için borçluyuz. Bu okulun öğretmenlerine, gerçekten o isimsiz öğretmenlerine, öğrencilerine, ısrarla ve inatla bu ülkeyi sanayileştirmek isteyen insanlara, bugün hepsine gerçekten ölmüşlerin Allah rahmet eylesin diyoruz. Bunun için bu projeyi önemsiyoruz. Sayısal olarak az olabilir. 74 öğrenci ama önemli olan bunun İskenderun'da hayata geçirebilmesi çok önemli. Daha önce de burada pneumatik bir program yapmıştık. Ama organize sanayinin bu işe çok ciddi olarak eğilmesi gerekiyor. Organize sanayi bölgesi yönetiminin bu tür projelerine eğitim gören arkadaşların işe alınmalarında ciddi katkı sağladıkları zaman bu projelerin daha hayatta pratiğe geçmesini düşünüyoruz. Bunun için gerçekten ciddi bir çalışma yapıldı. Uzun bir çalışma. Bir yıl uzun bir süre. Ama bu uzun süre zamanında tamamlanması, bu ciddi çalışmaya katkı verenlerin de çok ciddi olarak çalıştıklarını gösteriyor. Ben inanıyorum bu 74 öğrencinin bu kursları aldıktan sonra organize sanayide değerlendirilmesi, bundan sonraki projelerin de hayata geçirilmesinde önemli bir etken olacak. Bunu çok önemsiyoruz. Geçmişteki projelerimiz ortada. Çünkü bu projeye katılan herkes şunu ciddi anlamda önemsiyor. Ben bu projeden sonra iş bulumunda bir katkı olacak. Tüm öğrencilerin ve bu projeye katılan en önemli kafalarındaki soru bu. Onun için en organize sanayinin, milli eğitimin, iş kurum, iş yerlerinin ve bu projeyi yapanların bu işin ciddi olarak takipçisi olmasını istiyorum. Hepimiz bu işin takipçisi olmalıyız. Ve bu projeleri Türkiye'de çoğaltmalıyız. Eğer biz bunları çoğaltamazsak bugün ülkemizde işte görüldüğümüz sorunlar yaşarız. Bugün ülkede işsizlik problemini aşabilmenin yolu o projelerin hızla çoğaltılması. Bakın Avrupa Birliği projesi diyoruz. Belki sürekli yüzünü doğuya dönmek isteyen bir toplum olarak Avrupa Birliği projesi, Avrupa Birliği dediği zaman çok şeyi de kanımsayarak, üzülerek ama şurada çok önemli bir şeyi de altını çizmek istiyorum. Konuyu da aşmak istemiyorum ama bugün bölgemizdeki, ülkemizdeki ve orta bulunduğumuz merkezdeki terör kaynaklarının özü bizim yüzümüzü daha çok batıya dönmemiz gerektiğini gösteriyor. Bugün bölgemizde ve ülkemizde ve Türkiye'de yaşananları şöyle kısa bir değerlendirdiğimizde gençler var, özellikle bizlerden faydalanacaklarını umuyorum. Her toplum, her millet kendisine liderler yetiştirir ama son 100 yılın lideri de çok sevinerek söylüyoruz ki Türkiye'den çıkmıştır. Bugün ülkemizde Orta Doğu'da yaşanan sıkıntılar, terör ve başkalaşım olmuyorsa
Mustafa Kemal gibi geleceği gören, yüzünü Avrupa'ya dönen, bu projelere inanan bilgilerin Anadolu'dan çıkması. Bugün bakın projeleri konuşuyoruz. Şu sınırdan öte insanlar bırak Avrupa Birliği projeleri değil, Avrupa'ya nasıl kaçarız? Mülteci olarak nasıl oluruz? Bunu düşünüyorlar. İşte bulunduğumuz yeri ve Cumhuriyetimizin kıymetini bilerek bu projelere ciddi sahip çıkarak, ciddi sahiplenerek ülkemizi çok daha çağdaş, çok daha ileriye götürebilme konusunda çaba göstermeliyiz. Bu proje bunun bir çabası olarak düşünüyorum. Onun için Şahin Bey çok heyecanlı. Tüm katılan arkadaşlar heyecanlı oluşu da buna bağlı. Onun için biz bu projeleri, bu teknolojileri ne kadar ülkemizde arttırırsak, sanayileşebilirsek, işte o kadar işsizliği, yoksulluğu, yolsuzluğu ve gelişimi, bunların ümmetin gelişimini de sağlayacağız. Onun için gençler umut dolu bakıyorlar. Diyorlar bu projeleri yapıyorsunuz ama bu projeleri devam ettirecek misiniz? Gençler inanın ve güvenin. Bu projeleri yapanlar, buna katkı verenler ve bizler. Bu projelerin takipçisiyiz. Sürekli bu projeye katılan arkadaşlarımızın, gençlerimizin, çocuklarımızın bu projenin getirisini düşündüklerini bilerek takipçisi olacağız. Sayın Kaymakamım, Cem Bey kursiyerimizdi. Ekincilerden mühendis olarak çalışıyor. Kursla ilgili düşüncelerini kısa bir